Tidreth yn Sir Benfro yw cartre Tîm Robert sy'n rhedeg busnes cig Carn Edward. Robert Vaughan dwi ar y tîm wedyn, mae'n brawd Richard a Steffan. I ni'n nabod Steffan nes wedyn gwrtyn bach yn dod lan i'r ffarm i helpu dyn ni. 5 diwrnod wrthnos dwi'n drefo loris a dwi'n helpu Robert wedyn pan mae eisiau. Ebyn nos, weekends, unrhyw beth, really. Odi, mae'r boi'n gweithio'n galed i ni, fair play. Siwr na mae'n gwybod beth o'n wneud, mae'n cadw fynd a just cael pen a wneud y job. Os bys ni'n cael y cyfle, mae bys ni eisiau fod llawn amser. Dwi'n gweithio llawn amser ar y ffarm de, ni cadw gwartheg hirgon a defyd llun wedyn. I ni redeg wedi 700 o defyd llun a jyst yn 200 o gwartheg longon. Mae 3 fferm fel un, ond ar fferm Llanerch, ble ni nawr, mae'r butchery, ble ni'n torri'r cig a cadw'r gwartheg wrth gwrs. Da traddodiadol yw'r hirgon, maen nhw'n licio pori, so mae'r cig yn unigryw iawn wedyn. I ni'n lwcus iawn bod y gerddi dyn ni next door i cael gwerthu'r cyhoedd, a wedyn ni'n mynd mas i wneud farmers market a food festivals. Diolch. Dwi'n teimlo bod fi'n gwybod rhywbeth yn ffarmo, ond weth i ni mai dysgu rhywbeth newydd bob dydd a cadw trefen o'r ddwyren. Mae Robert yn boi wyllt. Mae'n gwneud pethau dwywaith mor gloi na un drwy'n arall. Sim eistedd lawr i gael na Robert y dod. Dwi'n meddwl pan mae'n dod i tasg fel y gwair a seiled tu ôl, ni'n gweithio, mae rhaid gweithio gyda'i gilydd. Dwi'n siŵr gobeithio ni gallwn ni cyd gweithio. Ni yn cwmpo mas. Sno'n aml bod ni allai gweithio da gily, achos mae rhaid un yn ni'n gwneud job wahanol, so bod ni mas o ffordd fel. Mae pob ffarmwr yn cystadleuol. Mae'n ein gwad ni cystadlu yn cymdogion ni, so ffeindiwch chi ddim ffarmwr sydd ddim hynny yn dyn nhw. Ie, fe o'n i weld. Sa'n meddwl gallen ni gweud pwy mor dda newn ni gorau gallwn ni. Dwi'n meddwl os byddwn ni yn ennill y pick-up, yr unig peth byddai'n cael rhan o'n yw falle cyfle i golchi ar ôl yn wrawd.